Che cazzo cazzo? Merga che ha un ple che ho fatto qua, ora è qua Vai! Alla già! Tu devi morire qua, pure te! Ma che l'ultimo è un po' più andato a tutti, l'ultimo è un prezzo Allora, questo... L'ultimo è di prendo! BOOM! Non muore pure le luce! Non muore pure le luce! Non muore pure le luce!